Gamla síldarverksmiðjan á Hjalteyri hefur skapað ramma fyrir fjölda listamanna síðan hún var vakin til lífs árið 2008. Yfirleitt lítið að vera í verksmiðjunni yfir veturinn en þegar við litum við höfðu hönnunarnemendur frá Gautaborg verið við störf ásamt kennara sínum Markusi Bergström. Í framtíðinni áætlað að geta boðið listamönnum allstaðar að úr heiminum að geta búið og starfað í verksmiðjunni og verkefni nemendana frá Svíþjóð að hanna og smíða húsgögn sem verða á staðnum fyrir listamennina. We're here to explore this building together with Gustav in a course that's called Between Design and Architecture, which is exploring the boundaries between craft and making, which comes from maybe furniture and traditional skills in furniture making, to explore that in an architecture context, looking at buildings and how making and craft can inform architecture. And this building is something that really interests us because it's something that was built for a certain purpose as a herring factory. Yeah. But then when the herring disappeared, the factory had to close down. But now it's repopulated by an art community and Gustav and Verksmiðjunni. And we're interested how we, with architecture and design, can change the functionality of the building, how we can reprogram the spaces to now incorporate new functions and house new people and new skills. Yes, because they want to be a facility for artists to come here and actually live here to practice their art, and that's where you come in to sort of make their habitat. Yeah, exactly. So how is the project coming along? It's going well. I've been a little bit stressed today with time because tomorrow evening we should be finished. Okay. And we're going home again on Saturday. Okay. And I guess we're halfway through. It's coming along well. We plan to be able to, or this settlement, as Gustav is talking about, plan to accommodate about 10 art workers. At the same time? At the same time. Okay. So we're making, we might not be able to make 10 beds this time, but when we leave we want to be able to accommodate 6 at least now, and we might return to finish the project. That's interesting. So how has this place and this giant factory influenced you as artists and architects? It's been a huge influence, and the whole course is now structured around this building. And we started back in February to look at the building, look at plans, and looked at footage and reading texts about it and interviewed artists who have been here and working. Nemendurnir vel dúðaðir í vetrarklæðnað við störf sín. Þetta ekki venjulegur skóladagur fyrir þeim, þvert á móti. Nemendurnir af ýmsum þjóðernum, meðal annars frá Svartfjallalandi, Ungverjalandi, Grikklandi og Svíþjóð. They are having an amazing time. I think they're cold and tired, but they're also really fascinated about the community and the area, and Iceland obviously. They're really interesting people around that we meet, and we have communal dinners every evening, and there's a lot of interaction and a lot of interesting conversations. And they are doing a great job. They're not makers by training, so there's a lot of learning going on as well. We're all learning. Perfect. Yeah. So they're getting their hands dirty. They're getting their hands dirty and dusty. Yeah, that's good. That's good. Do you think it will be interesting for artists from all over the world to come here and live here? I think so, definitely. I think Iceland is obviously a fantastic place in itself, but the way also this is run in a very different way to the kind of the tourist sites, maybe in the local or in other parts of Iceland. This has got this kind of unique sense of authenticity, I think, which is really interesting to see, to follow the life in this really small town. Ýmis konar húsgögn í smíðum, en rúmin vekja sérstaklega athygli okkar. Þau hönnuð sem eins konar afdrep, þar sem hægt að geyma föggur sínar undir, sofa á ansi þétt ofnu og þægilegu fleti og hengja af sér föt eða handklæði. Svo hægt að draga dúk yfir allt saman til þess að fá næði frá umheiminum. So this is the area that the artist would be living, sleeping in. Can you explain your thought process in creating this space? Yeah, so the very specific place was chosen by Gustav, and it's quite interesting why this space was chosen, because it's maybe the darkest and least pleasant space to be in, but it's the only space that was easy to make warm or insulate.
Gústaf Geir einn af því hugsunarfólki sem stofnaði Verksmiðjuna árið 2008. Verkefnið hefur þróast og tekið margar beygjur og krókaleiðir síðan, en hver var tilgangurinn til að byrja með? Þetta losnaði, ég hafi lengi verið að hugsa það var einhvers svona ástæða fyrir maður settist hérna að og maður sá að það voru einhverjum möguleikar kannski að gera einhver svona hluti. Annars var hugmyndin náttúrulega líka að gera þetta í svona óvenjulegar aðstæður að búa til og þessar voru þannig að það var mjög sterkt til mín svona hugmyndir sem maður hafði okkar tengt til það. Svo einhvern veginn hefur maður bara fest í þessu skilur. Þetta er einhvern veginn alltaf haldið árum og vaxið svolítið áfram og þróast og það eru fleiri sýningar og fleiri verkefni. Það hefur samt alltaf verið þannig að það hefur verið svona lausir mánuðir og veturnar og maður hefur verið svolítið mikið að hugsa það að nýta það meira og það hafa alltaf verið að koma hérna á bæði vor og haust verið að koma skólar víða, alls konar listaháskólar úr Evrópu og svo listaháskóli Ísland. Og svona hugmyndin skilur, þetta bara vaxi og verði meira, þetta verði kannski yfir vetrarmánuðinn en svona endalaus svona skólaskóli skilur, það komi hver skólan eftir öðru og verði svona workshop sem stendur yfir þá í nokkru mánuði. Og það er þá kannski liður í því þetta sem er í gangi hérna núna? Já, rauninni, þetta gerist náttúrulega allt svona skref fyrir skref og það og hefur verið svolítið þannig að þeir nemar sem hafa verið að koma vilja það var náttúrulega bæði hugmyndin uppálega en svo nemendur sem eru að koma þeir vilja bara vera sem mest hérna inni og það er ákveðin möguleiki á því að búa aðstöðuna þannig að það sé hægt og þetta er svona þrepp í þá þau eru að vinna með þessar aðstæður og endurhanna inn í þetta búa til húsgögn og hluti sem að hérna sjá fyrir sig hvernig maður gæti búið hérna. Já. Þannig að það er svolítið það sem þau eru að gera. Framundan er annasamt sumar í Verksmiðjunni, en það verða sýningar á dagskrá frá maí og fram í október. Við hvetjum áhugasama til þess að fylgjast með því sem er á döfinni. Verksmiðjan flokkast ekki beint undir þetta hefðbundna listagallerí, en hefur byggingin sjálf kannski áhrif á þá listamenn og þá list sem það er sett upp? Það er mjög mikið þannig, það eru þá listamenn sem eru, það bæði tengi við arkitektur og svo mikið við umhverfishugmyndir og svo líka náttúrulega bara eitthvað sem er tilfallandi. Húsið er svo lítið hlutlaust, það er svo margt sem hefur áhrif og svona kalla fram hugmyndir og húsið er einhvern veginn alltaf svolítið mikið stór partur og verkefni sem verður til. Húsið er kannski svolítið listaverk í sjálfu sér? Já, verður einhvern veginn alltaf einhver hluti af því, það er einhvern veginn alltaf mikið svoleiðis.